Orang harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Kalau sudah kiri kan adatnya kan nggak sopan seperti ini. Saya bilang sopan itu kebutuhan setelah ilmu. Menurut ilmu adalah anak yang harus diganggu anak itu orang tuanya, itu menurut ilmu. Sopan itu kok sih, bakas kok sih. Nomor loro telu. Aturan ilmu ditegakkan dulu. Bahwa jadi korban anak harus orang tuanya. Ketika anak ingin uang harus orang tuanya yang jadi korban. Jangan orang, itu ilmu. Yang kedua kalau kita baru bicara etika. Nah iso jaluk pas tangi masalah iki bocah. Lah nak nuruti etika aku yo duwe aku yo pas aku seneng pas apian. Akhirnya bojoku nurut karena bojoku ya keluarga kiai suka ilmu. Ya gede-gede ge mari piyambak. Anggere gede-gede ge isin piyambak mari napa. Piyambak. Tapi kan jelas bocah iki utang jasane mbek wong tuwa. Bahkan saiki sudah gede mikir bapak iku apik tenan turu tak gawe gak tersinggung. Lho kula biasa 10 menit turu digo anak kula jam mlaku-mlaku iki kula mlaku-mlaku. Berapa kali saya ngaji terlambat 10 menit, 5 menit gara-gara anak kula nembe dugi lunga, biar jam mlaku-mlaku tak turun. Karena jangan sampai kita ini misalnya demi ngaji, anakku jam mlaku-mlaku ora tak turuti. Akhirnya anak saya itu dendam sama ngaji. Gara-gara ngaji aku gak dijak mlaku-mlaku bapak. Akhirnya nganggap ngaji ku problem. Akhirnya roh-rohe niku problem jaya iki. Oh, bapak demi keriting kan. Roh Mustafa demi jenggot kan gitu. Kan panjang. Wah, akhirnya roh rai-rai iki rai trauma kan. Nah, itu kan gak bagus. Tapi nak tetap melaku-melaku, nggak wes perpas melaku-melaku tetap ngaji. Anak itu punya kesimpulan. Ternyata saya masih nomor 1. Keriting nomor 2. Keritingnya ya maklumi nak waras. Umpamanya aku anake kadang. Makanya saya itu dugaan saya. Kenapa Rasulullah ketika beliau sujud Hasan Husain ini menganggap Rasulullah tiga jaran-jaranan. Cara Jawa tiga apa? Rasulullah ditumpahi be Hasan. Si masyhur itu Hasan. Ya tentu Hasan Husain tapi sing ning riwayat itu Hasan. Iku Rasulullah lama sekali sujud. Sampai sahabat itu karena saking dekatnya wahyu, zaman itu cara berpikir ahadasa fihi syai'un atau ahadasa fin nabi syai'un. Apa nabi ada wahyu baru sehingga sujud selama itu. Jadi sahabat belingu ya penting. Akhirnya orang sing ndak rugen-rugen niku udah enggak. Mergo sujudnya agak wajar apa? Kan nabi kan tentu istiqomah, biasanya 2 menit ya 2 menit, biasanya 1 menit. Ini kok sampai 5 menit semua. Akhirnya sahabat sing gak terima ndak enggak. Iki ada wahyu baru bahwa aturan sujud harus selama itu. Doang. Jebule ono Hasan. Oh iki to perkarane. Tapi baru kayak sahabat beling iki ono riwayate. Cara dekne ra nginceng. Jadi kadang beling ya penting. Tapi sing beling ben sahabat. Mergo tetep akeh ganjarane. Iki ora usah salat dangak-dangak ngono ora usah. Kau belingi sahabat paling ngono belingmu kebablas. Akhirnya Nabi ngendikan, tadi saya sujud, sebetulnya saya ingin standar, ingin istiqomah, tapi ada cucu saya. Alasannya Nabi, ben putuku ramangkel ya. Jangan sampai kebaikan itu jadi problem bagi anak cucu kita. Coba misalnya Nabi kiai-kiai nyarah saiki. Tak cilik nomor itu ora usah nembut biasane. Tuh, nek ana cah cilik teko jare karena khotibe tersinggung, pidato ora dirungokno. Dia momen jadi khotib kan ngono kok diganggu apa? Biasanya sing ngamuk khotib. Dulu pernah beberapa masjid itu kayak pengumuman anak kecil kan. Iku sing lawan kula tangan gitar kok. Ben dolanan nang masjid. Dolanan germa malah kowe sudah bingung. Ngrame ya ya gak gue khutbah, gak penting syarat rukun. Secara aku ini bisa penting, kalau cuma enten rata meneliti. Tapi yang saya pastikan gini ya, secara ilmu itu muqaddam alal adab. Ilmu itu harus didahulukan alal adab. Ada hal-hal tertentu yang menang adab, tapi yang ilmu yang tidak wajib. Tapi ilmu fardhu ain pasti menang. Ya mau tadi misalnya, akhirnya anak kula nggih biasa gugah kula nganti saiki nggih biasa. Sing terutama sing alit, sing gede nggih isin dhewe. Karena tadi bojo kula tak omongi ngono, nek ape lunga tadi kepentingan harus gugah saya gugah. Yang harus diganggu seorang istri adalah suaminya. Supaya aturan main itu jelas. Lho mbak dalam saya aja berani gugah saya karena tak atur mbak dalam saya yang bagian ibu tak kayak kaidah kali ibu gerah saya di rumah gugah totok. Jika supir kula ya wani. Karena itu kaidah. Jangan sampai misalnya ibu gerah jam 1:30 karena etika nunggu Gus Pak Wungu misalnya. Itu kan parah terus akhirnya sampai subuh.
Jadi ilmu itu harus muqaddam apa? Bahwa ibu itu segala-galanya. Sampai sekarang, saya beberapa kali setengah dua ditotok mbak dalam atau kang dalam, gue sibuk gerak gini, saya bangun langsung bawa ke rumah sakit atau gimana. Etika itu badal ilm, jadi ketentuan ilmu itu nomor satu. Iya, gue cukup anak iki kok delok TV itu rasa etika. Tapi mesti mbok pikir gak delok ning omah tapi delok ning tangga. Apik diganggu wong tuane mek ganggu tanggane. Lho ganggu tangga misale ngono, tapi tanggane seneng. Misale wong ibu-ibu kok pendelok Angling Darmo, anak ndelok Teletubbies, ya kan ora sambung. Tetep ganggu. Ibu-ibu di selera enggak misale. Misale kok pendelok sinetron, anak ndelok Teletubbies misale. Ayo, Mustafa ndelok film ISIS. Kan jenenge wong kan selerane beda-beda. Naruh kan ndelok bolot misale kan. Wong aku es kiai, kecelok wong alim. Seneng ndelok TV nganti saiki ya mak lampir. Mergo ora mikir, aku pokoke seneng ndelok TV ora mikir. Bojoku ya eskal. Nah, cawe itu kan seneng ndelok film wong ayu-ayu, mergo ndelok penampilane. Nah, aku seneng ndelok mak lampir, Angling Darmo sing lucu-lucu. Sing lucu sing mokal dadi karwan ra tak pikir ngono. Mergo aku tahu dikeluwi kiai delok sinetron, ana pemeran sebagai ustaz. Terus ustaz iku fatwa ning TV dipikir ndak tenan fatwa iku lha sinetron kok mbok pikir. Sing merano ustaz iku. Ya sing merano ustaz kan kadang fatwa gitu. Lah kiai iki delok tersiksa sampai fatwa ustaz iki. Tadi kan ulun tersiksa Gus mbek fatwa ustaz ning TV. Ustaz sapa? Pemeran ustaz tersiksa. Lah nama lampir kan gak mungkin dia mikir fatwane mak lampir. Tapi setan wis setruk. Kok ngenteni ngekek was-was aku coba tak tinggal delok mak lampir. Aku ngerti kok setan wae was-was aku ya ngerti. Tinggal ada mangkel ya. Pemene setan ning gambar iku luwih ngeri. Jadi setan jangan kurang ajar tenan. Jadi orang-orang alim itu diridu. Termasuk koyo Mustafa Kabel sing ngaji ning kene kabeh. Cara zaman akhir sing alim tak sebut ngalim. Jadi misalnya ke sholat itu kadang setan ngridung ini. Kowe sholat ora mesti ditampa pangeran. Terus kita kadang menyesali masa lalu. Menyesali masa lalu, sholatku, posoku ora mesti ditampa pangeran. Iku setan. Ngridung niku setan. Kowe kudu mbok lawan, ditampa ora ditampa itu kenangan terbaik saya sebagai hamba pernah sujud, pernah sholat, titik. Kayak apa buruknya kita ketemu Allah ora tahu sholat, ora tahu sujud. Wes ora ditampa Allah. Lah aku malah tak lawan kadang setan. Beneran ora ditampa. Pek kowe ngono sholat gua. Mungkin ora tau sholat, pek-pekan sholat gua. Karena setan mau kepinginnya supaya orang menyesali atas kesalahan di masa lalu. Kayak apa? Belum tahu soleh kok getun. Juga kok ngene lho contoh ning fisik. Aku ngrumat cah yatim secara ikhlas. Mulai cilik, bareng gede kuliah dadi wong lali aku. Bareng lali aku terus aku getun ngrumat cah iku ternyata gak bales jasa. Lu kamu ngrumat dia secara ikhlas itu dadekno ana wa kafilul yatim kahateni fil jannah. Kok malah kowe saiki dadi murahan arep-arep dibales jasa hanya karena tamak kamu, anak yang kamu rumat sekarang jadi menteri misalnya. Cek goblok. Ikhlas kamu itu janjine swarga, tamak kamu itu setan. Kancanan iki seringe ngono, kancanan pondok ikhlas melarat ikhlas, bareng kancane sugih utang ra oleh, asal dhisik kanca aku saiki kok medhit mbek aku. Itu tidak perlu seperti itu. Masa lalu kita yang ikhlas itu masa lalu yang luar biasa. Nah, tapi setan kepengen batalno ikhlas di masa lalu. Makanya di Ikhya itu setan saking kurang ajar. Ikhlas wis kliwat itu udah adik. Lah zaman kowe goblok kan mesti ikhlas to. Lan cara Mbah Mun guyonane santri mbek kiai ku ikhlas santri. Mergo santri ku nyucup kiai sapa ikhlas. Bareng dadi kiai pikir-pikir ni rival ini ora kan. Dise asal kiai dicucup zaman santri yo to. Bareng dadi kiai ki rival iki rapati alim gitu. Ikhlas dia. Kelakuanem lha apik endi kan. Kamane kok pangel temen nerangno. Ayo kelakuanem apik endi zaman mondok wis saiki. Ning bab iku lho. Oh ya, boleh iki sing ngomong iki lho. Apik zaman mondok. Wis dadi kiai mikir kan. Mana kiai politik Mustafa wah ora menarik cara dia. Jadi nah, kalau ada setan seperti itu tinggalnya delok mak lampir. Lho kula lah sering diridu setan. Sampai kadang kula saking ekstrem meneh nek kuwetan sing ngandani. Umpama Jibril ngandani aku, nek aku ahli neraka, iku tetep aku sujud mbek pengen. Mergo
kelazimane kawula iku ya sujud mbek pangeran titik. Meskipun Jibril ora ngalah ngabari ngono, iku ora kowe ya. Cuma nggo nglawan setan harus pakai nama besar.